les neiges d'antan. Ce siècle froid et sérieux ne croit plus aux folles chimères. Ils sont passés les temps joyeux dont nous en parlaient nos grands-mères. Quand l'amour sensible et bien né, ce coin des branches fleuries, souriait tout en rubané dans la fraîcheur des bergeries. Et le soir, sous les marronniers, pressait la belle qui menace, mince dans sa robe à panier, comme une anguille dans sa nasse. Siècle heureux, de bis qui nourrit, dont la morale sans lisière se consolait des Dubarry avec la vertu des rosières. Comme on prenait des airs penchés pour mener paître dans la plaine, quatre moutons endimanchés quand on avait frisé la laine. Et comme, à l'ombre des ormeaux, c'était une charmante chose d'entendre au loin vos chalumeaux, bergers blonds en culotte rose, pour fuir la cour du roi Péto, où les croquants de Massitoff, on emportait dans son château son singe avec son philosophe. Et c'était fête, tous les jours, grâce aux amabilités jointes du petit chien qui fait des tours et de l'abbé qui fait des pointes. Ah, les soupers sur les balcons, les soupers fins où la campagne semblait, au travers des flacons, de la couleur du vin d'Espagne. Oh, l'esprit, oh, les banquets, saupoudrés de littérature, dont on montait par les bosquets vers quelque temple à la nature. L'ombre, parfois, faisait oser. Sous l'abri des grottes opaques, on entendait plus d'un baiser mis sur le compte de Jean-Jacques. L'hiver luisant dans les gazons brillait comme des émeraudes. Le vent emportait les chansons. La nuit mouillait les têtes chaudes. Et la bouteille, au large flanc, où l'araignée a mis ses toiles, pour les convives chancelants, doublait le nombre des étoiles.